Ассаламу Ӏалайкум, хьоме доттагӀий, ша мел верг марша войла. Шуьца къамел дийриг Дауд ву. Вай хӀинца Сталкер диссанчуьра дӀаловлуш ду, доттагӀий. ДагадогӀий шуна, иштта тумбаш хьайийцира вай оцу тумбочки чуьра. О. Аш хьаэц. Оккхул хьалдовла вай. Башка кружится. Где я? Ты кто такой? Сидорович. Ты в моём бункере. Я Сидорович, торговец местный. 3 дня назад молния шарахнула в грузовик смерти, и мы нашли тебя среди его обломков. В живых остался только ты. Остальным повезло меньше. Музыка чӀогӀа ю боху. Я ни черта не помню, что ещё за грузовик смерти и почему выжил только я. Короче, меченый, я тебя спас и в благородство играть не буду. Выполнишь для меня пару заданий, и мы в расчёте. Заодно посмотрим, как быстро у тебя башка после амнезии прояснится. А по твоей теме постараюсь разузнать. Хрен знает, на кой ляд тебе этот стрелок сдался, но я в чужие дела не лезу. Если хочешь убить, значит, есть за что. Второй проходить доттагӀий. Йо, вай артефакт хьаяда дезаш дара. Иштта доьдучу новкъахь хӀокху играх лаьцна доцца олу ас, доттагӀий. ХӀара игра динарш Ассасин олуш йолу организаци олу цунах, игровой. Ю бохуш Ӏаш вара со, и ца хилла хӀара динарш. ХӀара игра динарш дера бу JSK Game World олуш болу нах бу, короче, хӀара игра динарш. Так, нийса дӀадоьдуш ду вай хӀинца. Согласно сюжету, 2006 годехь боху хӀара, зона отчуждения боху, шайн меттиг ю, короче, хӀара вай дуьйна. Шайн играно чулоцуш меттиг яц. Будь очень осторожен вблизи аномалий. Как только слышишь сигнал детектора, бери болт и кидай перед собой. Игра хӀокху вай сохранить ца дан. ХӀокху вай сохранить ца дан. Заново ловза деза вай. Файл пустой. Теперь иди и принеси мне тот артефакт. Тапча ю вай. Ма ледар йоцуш. Хьовсийша, доттагӀий, ма чӀогӀа хаза ю хьуна график, а? Суна хаза хета, дичча ма суна баккъал йолуш санна, хьажал буц. Так, артефакт меттехь хила езаш ю, доттагӀий, вай. Эцна накъост дӀа ца хьахийта. Вайн бала вер ву. Ала деш вац бохуш. Мичахь бу болт? Болт ма бара вайгахь. Аха, меттехь бу. Иштта хӀокху юьххье дӀадуьйладелла. Артефакт. Артефакт. Караин, цунна дӀаяхьа хьовсур ду вай. О! радиаци гой шуна. ЧӀогӀа радиаци йолуш меттиг ма ю, Чернобыль, а? Гуш хӀума йоцуш, тамаш йолу догӀун. Массо а хӀума сакхтина-кх цо цигахь. Живой клетка яц. Масала, хӀинца жима кӀорни дуьнен тӀе долуш, котам кӀорни хилла, кӀезиг хилла, жӀаьлин кӀорни дуй. И долу дуьнен тӀе долчун сакхт долу цигахь дуьнен. И хӀумаш вайн тӀе Ӏиттаелла там болуш ю хӀокхахь. Приносите артефакт аьлла дам ду вайн карамца йоцу. Муха выглядит деш ю. Ой, я. Ну, тох ю. О, кхеламе меттиг ю вайн лелаш район. Радиаци чӀогӀа йолуш. ХӀора игра чохь хьовсуш ду кхарам. Цхьа хӀума леха воллой, и карта еш. О. Хьалхе кхоссабеш хилла хьуна слот. Аса дӀакхоьссина боху болт бац, бага а бай. Бойу-кх со. Радиаци. ДӀахуьйту-кх шайга радиаци, йо-кх со карахь болу болт. Упс. Бац. Вот. Аш сан контакташ, со сан сталкерш ду. Ма чӀогӀа. Ши чӀогӀа район мисал. Вы мертвы. Вали. Веза. Дохьаэца. Дохьаэцар волуш хӀинца лера. Сидоровичин тӀе а гӀой, вайгахь артефакт хьовсийла. Хьаэццайтийла. Хабар принёс? Бер ца эццай. Удачной охоты, сталкер. Хедарчий ю йоьгуш берш. Ма чӀогӀа радиаци йоккху, а? Уллехь муха со миччахь вала? Артефакт. О! Да, есть, я понял. О. О, это самое, есть, я понял. Да, говорю. Суна кӀордийна хьуна. КӀордийна ладуш, ас лоьхуш. Хаза меттигаш йоккха бакъала йолуш. Всё, музыкальная пауза. Давай, лакхал цхьаъ. Эй, я, хьажан. Хьажан, бакъ йолуш санна, цӀе хьажан йогуш. Дика ду, ваша, дӀавоьду. Нормально. Беса дӀагойту. Артефакт дӀаелли. Алло, иди. Урс, урс схьадаккхал. Чу йожалан. Хьо лекха вели. Со уле ма веа, лакха волла, дӀавала. Со серкъа ма веа. Яшкаш. Ого. Хьалар ма ду. Ох, ша ма яц. Ау, йиъ хире иччаранча. О, реза вац. ЦӀе муй бара? Сене во. Давай, а вообще. Куру. Со теттан дӀавойту. Домой. Сидорович, со воху шуна артефакт йохуш. Амма шек дӀа дац дуй. Дер дац. Вай тапчан патронаш дезар вай. Сегодня праздник у девчат. Сегодня будут танцы. Вот что там, бух. И щёки девушек горят. 100 рублей. С утра горят румянцем. Пришли девчонки, стоят в сторонке, платочки в руках теребят. Алло, потому что на 10 девчонок по статистике девять любят. А парни важности полны, придирчивы ужасно. Так. 150 рублей здесь, ну, ой, ладно. ДӀавоьду со, твери со. Стоят девчонки, стоят в сторонке, платочки в руках теребят. Потому что на 10 девчонок Выручить новичка и вернуть флеш-диск. Всё. Удачной охоты, сталкер. Ага, ну. И тебе тоже удачной охоты. Так. Уьш дӀа дезаш ду. Нийса дӀа. Нийса дӀадаха дезаш ду. Уху. Вертолёт ма ду хӀокху. ТӀом болчу хенахь тӀехула йижнаш ду. ДагадогӀу шуна вертолёташ? Бакъала валахьара со Сталкер игра чохь, ма хаза. Чохь цхьа любопытный меттигаш ю хӀокху чохь хьажа. Ящикаш ю, ящик чохь хӀун ю, хӀун ю. Вон, вон, ца ю. Заходи, не бойся, уходи, не плачь, боху. ЧӀогӀа яьлла. Майна ца карийна. ХӀокху чохь ма ю. Чохь ма будни ю. О, чекхватина. Арахь кхетта малх болуш, карор Ӏаж ю хӀокху чохь. Гоьнаш ю лаьтта тийсина, шорта. Ох. Подвал хьовсийша. Хьаяллар хӀумаш. Шура, пепик. О, аптечка. Охо, генде хӀокху шорта хӀумаш ма ю. Ош хьайна те яман. Карадиъна, генте, карадиъна. Ой, хьалавале вала. ДӀадоьду. Ахьа, хӀокху воьдуш волчунна хила там болуш ю. Цуьнан гучувалле дӀа тӀетаӀо еза хӀокхеран обороташ. Оккхушам чувоьллера моьттуш вац со, бакъдерг аьлча. Аравала веза. О, хьажа, кӀентий. Пеш ма ю, хӀара ю. Ю. Уф, ой. Ма чам боцчун, хӀун ю те я? Оза чохь са долу хӀума санна, медуза яц. Стоп, чу ма ца хуьлу цунах. ДӀадоьду вай тӀаккха. Охо, иза вукхара араделла. ЦӀеночуьра нийса ара ца девлла. Ваша, дӀавоьду со, хьан хӀумаш яхьира ас, хьанна лелахь нийса. Так. ХӀокхе кхета, и малх хӀокхе вайна тӀе кхетар болуш. Бац, доцций, баций, а? Кхетта малх болуш, карора Ӏаж ма ю хӀокху. Некъа тӀе а дан. ДӀадаха деза вайна. О. О, биъ патрон бан ба, бац вайга. Со гал ца ваьлла. Флешка. Хьада аьлла. Арадаьхна-кх цо вайна, хӀора ду. Чан. Ух. Ага. Это флешка ду. Уж патронаш. Хабар ду. Цуьнгара винчестер хьама яц, эр вай мича яц. ДӀаяьккхина. ДӀавоьду со. Опа, цӀена гулбеллаш, сталкерш бу-кх цунна радар тӀехь гуш. О. Уху. Ойра. Ну там шина аз дара. Наушник шу яхкина. ЧӀогӀа вон хезира хьайша. ХӀа, ду, хьажа, уьш ю. Бинокль ца хьовсу. Вай. Хьакхарчий ю-кх, кӀентий, акха хьакхарчий, елахь а. Короче, вай ма баххара. Массо хӀума ерш даьлла хилла-кх Чернобылехь. ХӀокху цхьана череп ю. Хьуьга ца даьккхи вай цунна? Ца даьккхи. Чехка ведда дӀавахана иза. БТР йоккху къонкар яьлла лаьтташ. ХӀара салтичун скелет хир ю. Ого. Ого. Только подумай, в следующий раз это можешь быть ты. Не забывай проверять дорогу болтами, хорошо? Всё, до связи. Ну, всё, пригодный час. О! Ну, я понял, винчестер. Сидорович, мича вара, во. Опа. Что притащил? А диск хьадайна кхаза ваша. Ой, сызна мёртв. Она мне не нужна, мертвец там только один был. Да, только один. Тогда у меня для тебя ещё работа есть, второй парень. А, второй парень, наверное, он на фабрике, на холмах. Ты её точно видел. Короче, хӀокху игра сохранить дина. Язйина деш хилла цо. Цхьаьна болтать йолуш ву аса. Удачной охоты, сталкер. А, яла. Чо? КхидӀа доттагӀий. ТӀаьхьа йогӀуш йолу видеош тӀехь ловзур ду вай. Хьовсана баркалла шуна, шуьца къамел деш верг Дауд вара. Тахана дуьххьарлера марха ду вай. Дала къобалдойла массеран кхаьбначеран. Давайте, ассаламу Ӏалайкум. Гур ду вай кхин тӀаьхьа йогӀуш йолу видеош тӀехь.